Kali ini kita akan trip mancing ke Pantai Sadeng. Dari Jogja berjarak kira-kira 2 jam perjalanan. Semoga ada hasil. Mantap. Baru bos. Tarik sikit. Set, set. Hujan, nggak jadi mancing hujan. Kita berteduh. Kenapa nih, Wan? Mantap, yes. Terakhir kita bos. Kita rilis karena ini masih kecil, jadi kita harus rilis supaya anak cucu kita main pelatih juga. Ya, rilis dalam. Dalam kok.